damang dainang hahanggi na pinaribot nang begiot ta mahata ni debata alani jumulo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha ima na mangaramoti mangarajay ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pakulingi mahami ali Jehovah debata manami marhite hatami jalato di porbadia ma mangukap hasit tongan ni hatami di hami asa huboto hami aharuna ni igil ni roham marhite pangatto yomi si hanguluhonon nami ay hatamido hanguluan nami hatamido sitiopan nami ali Tuhan di namadala ni ari-ari ni ngulu nami alani pakulingi mahami nunga mangaradi roha dohot pikiran nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nasaur mangatto idoh mamakulingi hita di bagasa tikion sian sada Yohanes 3 ayat 10 sia sahatu ayat 24. Sada Yohanes 3 ayat 10 sia sahatu ayat 24 tatangi homa songonon hatani debata tar surat disi. Disi maboto otta pabua sian hasitonga kita jala tapapos rohatta di jolona molo di sol-soli rohatta hita ubalga do debata sian rohatta jala diboto saluhutna hamu haholongan molo so di sol-soli rohatta hita marhiras ni rohado hita maradupon debata jadi mananga hape tapangido jala otta dosian ibana ala taraduti patikna jadi taula lomo ni rohana odo patikna nang porsea hita di goar ni anakna Jesus Kristus uhut masih haolongan songon naung tinonahon nai tu hita sirado ti patikna ido namiat di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianodo taboto naung mian ibana di bagasa kita siat todiih nanilehon nai tu hita ido sahatna salub horas mari hita saluhutna hurian itu hatta damang dainang hitar saluhut na nama syaholongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai haha anggi na pinaribot di dia pe nuaing hita maringanan di nama jalo dohot di nama nangi hokatan itu hatta di bagasan tikion tangi yang nami saya totong mahita di bagasan hai pason di bagasan padongan ion di debata jalai hukma majalo hita di tua dohot pasu-pasu nasian tu hatta amin. Las rohanta marolopolop daging dohot todita songon guarni minggu tadi bagasa tikion minggu jubilate nomor 8 marolopolop tu debatama sadok tanoon bersorak-sorelah bagi Allah hai seluruh bumi bersorak-soraklah bagi Allah hai seluruh bumi marolopolop tu debatama sadok tanoon songon dia halak na marolopolop jalabuhado boy marolopolop totu halak na marolopolop balua siap biar dohot lomos ni roha. Halak na marolopolop totu na malua may sian teror dohot sian tuduhan dakwaan manang sian hal-hal na mangonggop na mabibiati nguluna. Alanya kedamang dohot denang marolopolop tu debata bersorak-sorelah bagi Allah. Ini sebuah ajakan Bapak Ibu Saudaraku. Bagaimana kita supaya bisa bersorak-sorai dan mau bersorak-sorai bagi Tuhan. Jala tongon ujahan ni mingguta didok menuruti perintah Allah mangulahon saluhut patik ni debata mangulahon saluhut patik ni debata halak naboi mangulahon patik ni debata di bahasa Indonesia didok disi perintah. Jadi unang pitor laro hatta patik perjulu satu patik persapuluh honiate. Ale berengot taman non dia do patik. Manakah perintah yang dimaksud di dalam 1 Yohanes ini? Nah pasti dang songon patik ni si Musa sian patik perjulu satu patik persapuluh honiate. Marolopolop tu dia batama sadok tanoon. Alania kadamang dohok dainang mulai dok marolopolop tu dia batama sadok tanoon. Ala asi ni rohani debata dohot holongna di pasahat tu hita napa dua hok kita sian dosai. Inilah yang pertama Bapak Ibu Saudaraku dari khotbah kita ini. Dari ayat 19 itu dikatakan sampai dengan ayat yang ke-21.
Allah asi dohot holong ni rohan debata na paluah kita sian dosai. Karena Allah sudah mengasihi kita, sudah membebaskan kita, maka kita bersorak-sorai bagi Allah. Tuhan sudah membebaskan, sudah mengampuni kita. Ketika kita menerima kasih yang daripada Tuhan, ketika kita menerima pengampunan daripadanya. Alani do kadamang dohot denang, gabe jolma namar harorowan siak kasih tongan nama hita, alanunga dipai baru debata hita. Alanunga dipai baru debata hita. Karena demikianlah kita ketahui bahwa kita berasal dari kebenaran. Demikian pula kita boleh menenangkan hati kita di hadapan Allah. Jadi boleh kita tenang di hadapan di debata. Karena kita bukan lagi menjadi orang yang terdakwa dan halak nasai diteror, dibayang-bayangi ketakutan, jala saya dililih halilut tabehita ala ni pardosauni. Ay halak namar dosa, halak nasala, halak siulahu kajahaton, halak nasai dituduh rohana dang talup, nah pasti dang boy tenangi ate. Karena itu Bapak Ibu saku yang terkasih, ingok ma asin rohani debata nunga peluahoko jala manesa nasa dosa, maka bersukacitalah, bersorak-sorailah, dan itu artinya kita sudah bisa menghampiri Allah, kita bisa tenang di hadapan Tuhan. Aina boratan dua tiap kadamang dohok denang, molodang di sesa Tuhani dosa tahian, molodang di asih jala dihaholongi hita kadamang dohok denang, berarti terus mahita dibayang-bayangi ketakutan, terus mahita sa dilele-lele biar ni roha. Tapi ini Bapak saku dang margugubih. Alanunga diasi Tuhan hita. Alanunga dihaolongi Tuhan hita. Jalai ngok ma, molo saya mabir depe hita, ya. Saya tak pertanyaan, so dia holong ni rohan debata tu hita kadamang dohok dainang, berarti saya di bagasal lomos do hita. Jaladang dapotak kita di ketenangan ya teh. Alani do kadamang dohok dainang tujuan ni surat sada Yohanes terida doi di papatar. Karena tujuan daripada surat Yohanes ini meyakinkan kembali umat Kristen. Orang yang percaya bahwa di dalam iman mereka mampu melawan ajaran palsu. Bahwa tujuan satu Yohanes ini, surat satu Yohanes ini meyakinkan orang yang percaya akan kasih Allah yang sudah menyelamatkan dan yang sudah mengampuni. Sekaligus juga menolak ajaran-ajaran sesat. Nah, madok bahwa Yesus dang tutu Mesias anak ni debatai, atau yang menolak Yesus sebagai Mesias anak Allah. Allah ni do kadamang dohok denang. Kita melihat ini bahwa firman Tuhan di dalam 1 Yohanes ini, ya, tujuannya sangat terangkum, sangat patar ate. Nagabi ayat kunci di sada Yohanes 5:10. Didok di sini, semuanya ini kutuliskan kepada kamu supaya kamu percaya kepada nama anak Allah, tahu bahwa kamu memiliki hidup yang kekal. Jadi kita, ya, melalui surat 1 Yohanes ini diyakinkan supaya kita memiliki keyakinan yang kuat, yang kokoh dan teguh bahwa kita telah diampuni dosa kita dan kita sudah dianugerahi kehidupan yang kekal, dan itu terjadi hanya di dalam Yesus Kristus. Alanido kadamang dohok dena dangsai diteror, dangsai dilele hadilut tabehita. Jaladang Allah hita disiak kadamang dohok dena. Unang betalet derita sai mempertanyakan, meragukan kasih Allah di dalam hidup kita yang sudah mengampuni kita. Jalai ngok ma didok di sonate. Pabua molo sai dilele halilut tai hita, sai diteror rohat tai hita, nama dok si perdosa dope hita dan tutu dope dapota pengampunan kita, maka kita tidak akan pernah tenang di hadapan Tuhan. Maka ingat sekali lagi Bapak Saku, boleh kita marulo polo, kita boleh bersorak-sorai Bapak Ibu Saku, ya, kita boleh bersorak-sorai karena Allah telah mengasihi kita. Allah nunga patar asi dohot holong ni rohan debata tu hita. Jadi diasi debata hita, dipalua hita sian dosa tai. Na paduahon marhite hatana
di bagasa tikion. Didok, ubalga do debata, sian rohatta nasai mabirbiari hitai. Ubalga, Allah lebih besar daripada hati kita yang menuduh kita sebagai orang yang berdosa. Ya. Hati yang selalu senantiasa menuduh kita sebagai orang berdosa, ingat jauh lebih besar Allah kita, ya, yang meyakinkan kita, yang sungguh-sungguh mengetahui kita yang sesungguhnya. Allah mengetahui hati kita yang sesungguhnya. Ubal gado debata do asini rohana manadahita daripada saya rohatai na saya menteror nama dok namia di bagasar dosa do pehita. Nasai mabubah hita rotota mabengga bibi mabir hita dia dopan di debata. Hape nunga di palua Tuhani hita. Nunga di papatar holong ni rohana itu hita. Alani unang be sailean ngulum di biar-biari dosai. Jala unang be oloho meraguhon asi dohot holong ni rohani debata. Karena di dalam Kristus sudah nyata sebagaimana dikatakan ai songono doholong ni rohan debata di portibon pola do anak nasa sadai di lehon. Jadi nunga disuruh nunga di lehon anak nasa sadai asa dapotan haluaun asa dapotan hangolua kita. Jala hangoluan sisa leleng nileleng na ido di pasahat tu hita jaladang be anak jolma sitiha kita jala yang terdakwa di hadapan Tuhan ketika kita sudah menerima Kristus. Alanya kedamang dohok denang napatuluhon didokon tu hita. Nuaing takas ala nunga di bagasan Kristus kita, nunga anak hasil tonga kita didok matu hita manangahape natapangido sian debata jalo otame sian ibadah. Odo tabu nate pasti las rohatta membegi hatao. Manangahape tapangido ini kata manangahape tapangido jalo otta do sian ibana. Manangahape ini kalimat terbuka. Dang didok nate mulu di jalo hoon dangin na alai manangahape apapun bapak saku yang kamu minta pasti kamu akan menerima. Las nurah hamisiak kadamang dohok dena manangahape dipangidoho jalo omume. Amin. Alai dang boy olak niyate. Ikota kasdo udutatay. Didok ala taradoti patikna jalataula lomoni rohana. Ini Bapak Saudaraku. Artinya segala sesuatu yang kita minta kepada Tuhan kita akan terima. Asal ini yang menjadi kuncinya. Boleh kita nyatakan, boleh kita perlihatkan. Ala taradoti patikna jalataula lomoni rohana. Dia do patiknai. Dia do patiknai. Didok dia 20 Odo patikna naing porsea hita di goarnya na Yesus Kristus. Uhud masih holongan songon naung tinonahan nete hita. Naing porsea hita di goarnya na Yesus Kristus. Jadi ini odo paretanai. Inilah perintah Tuhan itu. Molo porsea hita di Yesus Kristus ibana anak di debata jalataulahon haholongoni masih holongan kita, maka apapun yang kita minta kita akan terima daripada Tuhan, akan menerimanya. Dan inilah perintahnya supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus anaknya dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Ido paretana, inilah perintah, inilah yang diinginkan daripada kita. Asama jalo hita, manangahape nata jaloi, asa dapotak kita manangahape nata pangido ya kadamang doho daina, parjolo didok, ikon porsea hita di goarni anakna, Yesus Kristus, uhud masih holongan. Iko porsea hita. Jadi
Percaya bukan hanya berarti Porsea dakolan olak niate dan sebatas kata-kata Porsea. Ai si boleh sipe di bawah todo jala Porsea do ibana. Yesus anak ina tumi boleh. Tapi dia tidak menyembah dan tidak takluk kepadanya, tidak tunduk kepadanya, tidak taat kepadanya dan tidak mengikut dia. Yang gue sebatas di PHP, masih boleh spe Porsea do. Yesus anak ina tumi boleh alai dan tunduk, tidak taat, tidak menyembah dan tidak mengikutinya, tidak menghidupi apa yang Yesus perintahkan. Jadi dang boleh sebatas niate, dang boleh olah ni level ni haporsiota tu Yesus. Tapi benar-benar mengaraduti pati nei huhut masyaallah artinya dinyatakan itu di dalam perbuatan, di dalam tindakan. Dan ini yang diinginkan dari kita. Alanya kedamang dohok denang sira do tipati nai ido namia di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala siano do taboto naumian ibana di bagasan kita siat todi nani lehon nai itu hita. Maka Bapak Ibu saku, kalau kita ya percaya kepada Kristus, maka apapun yang kita minta maka kita akan menerimanya. Manangah nata pangidoi jala otame. Percaya kepada Kristus berarti yakin sepenuhnya bahwa di dalam Kristus kita telah diampuni. Yesus sebagai anak Allah yang mengampuni dosa manusia. Yesus sebagai anak domba Allah yang di dalamnya kita telah diampuni. Darah Kristus telah menyelamatkan kita. Hidup bando akadamang dodenang gabe anak hasil tonga kita menjadi anak kebenaran. Bahwa kita sudah berasal dari kebenaran itu. Allah Porsea hita di Yesus Kristus. Porsea di bagasan Kristus berarti kita yakin, kita menerima pengampunan yang dilakukan oleh Kristus. Dan itulah tujuan daripada surat, daripada 1 Yohanes ini. Intinya ya, ayat kuncinya sekali lagi supaya semua orang percaya kepada nama anak Allah. Ini dikatakan dalam 1 Yohanes 5:13. Semuanya ini kutuliskan kepada kamu supaya kamu percaya kepada nama anak Allah, tahu bahwa kamu memiliki hidup yang kekal. Ini Bapak Ibu saudaraku yang terkasih. Asataboto Porsea jala mengaku mangihutton Yesus anak ni debata. Di bagasan ibana adong hasesan di dosa. Marhita ibana adong panobisioni. Jala molonunga adong panobisioni, maka kita boleh mendekat kepada Allah. Maka tidak ada lagi yang menteror kita. Maka tidak ada lagi yang menakut-nakuti kita. Tapi kita sudah berani datang di hadapan Allah. Karena di dalam dia kita boleh berkata, ya Abba, ya Bapa. Maka Bapak Ibu saudaraku yang terkasih, ini sudah jaminan yang pasti. Ketika dikatakan, apapun yang kamu minta, AHP napi nang hidom sedebata jalo omume. Kenapa? Karena sudah ada kebersamaan, ada kesatuan kita. Allah di dalam kita dan kita di dalam Allah. Maka tentu Bapak Ibu saudaraku, permintaan kita itu bukan lagi permintaan untuk diri sendiri, bukan lagi permintaan harta, ya, bukan lagi permintaan yang berhubungan dengan diri kita sendiri. Tapi Allah yang sudah ada di dalam diri kita, roh itu Bapak Ibu saudaraku yang sudah ada di dalam kita, yang berotoritas, yang mengajari kita untuk meminta, tentu bukan lagi meminta pada hal-hal yang berpusat kepada diri kita sendiri. Tapi dia yang berkuasa dalam kita, dialah yang akan mengajari kita untuk meminta. Seturut dengan apa yang diinginkan oleh Allah untuk kita minta, maka Bapak Ibu saudaraku pasti itu kita terima. Jadi dang tu diri tabe hita, dang di haporti bionobe nata pangido ya kadamang doh dena, alai ala dang hagio ni daging taibe nama katai, dang diri taibe nama ngarajai pangido atai, alai debata todina naung adong di bagasak kitai, ido na marhuaso na mendidik, membimbing, mengajari hita, lau mangido totu nata pangido ipe hobbar tulomone rohani debata ma. Asa mulu nungan tu hobar tulo moni rohan debata doi, nah pasti menjadi mainang di hita. Ini kuncinya Bapak Ibu saudaraku yang terkasih. Maka apa saja pun yang kamu minta di dalam nama Tuhan, ya,
pasti akan menjadi dan kebenaran itu bagi kita. Alania kedamang doh denang nama syalong kita di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pangatoyo do pemakulingon ni debata tu hita di bagasan tikon. Paingoto kita percaya kepada Yesus Kristus yang mengampuni dosa kita, yang sudah mengasihi kita. Maka jangan lagi mau diteror oleh keberdosaanmu. Jangan lagi keberdosaanmu menghantui dirimu. Jangan lagi kejahatan itu yang senantiasa menuduh kita. Tapi lihatlah Allah yang sudah mengasihi kita. Jalaido banaido ikotakasma porsia hita Yesus Kristus jala masya holongan. Masya holongan didok dia sepulalu dakola dihata, dakola didilate. Hamu akanaha unang mahatata dohot dilata maka holongi. Naing mamarhite-hite pabahenan dohot hasitongan. Jangan hanya kata kita mengasihi. Jangan hanya lidah kita mengasihi. Ya. Yang gola kata do akadamang dohot denang. Pasti dangadong lapatan ni. Kecewa orang Bapak Ibu Saudaraku. Kalau hanya dengan kata kita mengasihi. Tapi kita harus dengan bukti. Ina gudang ngendeng jolmonate yang go hatana wah namuran meyakin murai be yakin di banate alai dalam pembuktian dah adong tarida ape jut di dokko nate hata molo jolma hatana do tiopon banggo horbo bate lina tiopon nate horbo talina do si tiopon jolma hatana si tiopon si ingoton alanya kedamang dohot de nang hati-hati kita do hatatai mulut adok holong nero hatai tapapatar may marhite pabahenan. Dan ketahuilah Allah yang sudah mengasihi kita bukan hanya dengan kata, bukan hanya dengan untayan kata-kata, tapi melalui perbuatan dan nyata di dalam Yesus Kristus. Dan Yesus Kristus yang sudah mengasihi kita, menyuruh kita untuk menjauhkan kebencian. Itu banedok di ayat 10 di pamuhanya ayat 10 12. Ayodo barita nabi negemuna siam mulana ikom masya holongan kita. Ikom masya holongan kita. Unang masong osika ini Aisyah kajahato do ibana gabe dibunuh do anggina. Ini Bapak Saudaraku. Sikain membunuh anggina si Habeli. Didok siak kajahato do ibana. Jala ingok ma. Ala dihosomi ibana do si Habil ala di halomohod debata pilihan gabe dihosomi bahkan dakola dihosomi sahatu nama bunuh ala kedamang doho dena ingok ma si bunuh jolma do ganup halak nama kosomi donganna halak na hosom roha di donganna di dok si bunuh jolma doi di ayat 15 jala botoma nasomian hanguluan salilingna di ganup halak si bunuh jolma. Jadi suatu dilok roham holan alanina melalui pisau manang bendala tajam gabe nama bunuh jolma hita. Tapi ketika kita membenci juga dikatakan di sana tahosomi didok disi nunga targuar si bunuh jolma hita. Jala mulu nunga si bunuh jolma hita kadamang dok denang tahosomi dong atta berarti dangadong hanguluan salilingna jupang disi. Karena itu Bapak Ibu Saudaraku, padao hosong alai hanguluhom ma holong. Padao hosom alai hanguluhom ma holong. Jala ingok ma holongi nunga di papatar Yesus Kristus si. Nama nelese salu nakadosata. Alani holong naido dang be dosa do hajahatoni. Molo adong petai ngoti dosa do hajahatoni dang be i lau menuduh menteror do membayang-bayangi hita. Ikoni ngotot tama ubal gado holong ubal gado huaso di debata naung manelesai akka dosa tai asadang miat di bagasan dosa behita alai miat di bagasan holong nasiat debata jala molo nungga miat kita di bagasan holong nasiat debata botoma imana pe debata miat di bagasak kita hita di bagasan ibana jala ibana di bagasak kita alani molo ibana di bagasak kita di bagasan ibana pangidoma sia luhutna na pinangidomi ingok ma lehonon name jalamat jalo maho to pangidoma akan ulina denggan pangidoma aka pasu-pasuna natuk pakeomu lau maka holongi dongammu doho maka holongi debata asa tarida si leo-leo ni debata
marhite akka na pinasahat nai mangalehon lastirohai tu akka na humalia kita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan di pangatoyo do di pamakuling yomi. Di paingot tohami marhite hatam. Asa masya holonga kami. Jala takas dang jolma na honatoru behami. Anunga di paibaruho hami. Jala di sesahoa kadosa nami. Lastroha nami. Gabe jolma na marulupulup mahami di jolom. Marahite-hite pabahenam. Jala nunga tung takas di pengot tohami. Asa totong hulaho kami. Ima mangaraduti patikmu. Na porsea di Yesus Kristus. Uhud na mangulahon holo. Mauliate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.